Nase ekenyoro kiri yabu bokimonge ward imeyensemo yebunge ya umachoge borabu. Chifamiri isato nigochire birero na amayenda mange nyuma y'abanchwa babo koyera nyomba lituko lya ichuma. Batatu abu Chob Nyariogi, Chob Anyona Ongechi igo bayerete chizemo chiageteri Transmara asebale gukora emirimo yabo tambe. Umwana one okorogu Chob Nyabuto ojiete urwete ngaga yakanda okorega siensema ya Transmara lituko lya mamambi karana rwete na jiete ngarunga abona njenga ndegas ngonyoro roboti nsaine ngoa omwana onyorira accident ya lisakali gokorega asa nkoregas kibachiete kweri batachiete koiba totebe nkoiba bagenda nkirenda abantu abo bali kubabuli ekero bachiete kweri na kwenyorera sabuni aba bonsi batatu nabo bakwete igoto ichane tase kenyore kegima ekikere kemo esaburokese ni yamo kero mochinigo gwendere tukwumata bakorera bakweumi bakobembera ninkitura akore nyasayo ito ya mate yabo nigo ekobori eserikali ekoro obotuki oboikiranu egere kwenekia oboene bwamanyekanire iba gachaka frabana tukatebuno atatu yire bana kato gwikora tukanyore bayete bakururire ya ntokumanya bari babaita bana bamite bachiete bagantiganche bieka serikali gakinkonya suwancha kwaino na uru akinkonya kirete ngotabigwa mwana osirire bono gonkumeti konyambire ronde gaki kamranche serikali aki umwana one chobone gaki nebweka nabwate gaki nebweka umwana nguburiye serikali abanda baite tomwe none bagusamba umwana mbaro chamabere umwana nebweka mbwate gaki nonya ekenyoro ekyo kegendete kolera abanchwa babo nigo etaramanyekana boikiranu ekigia chageti omulero oyo intutu tumanyetie kikiabariete aba bonsi bakwete basambe twasumuriro itutamanyete ngekosa y'umuriro ninki lakini bana ntutu atabetunga bayine mpaka gotamanye mebere yinga oyo ningo kabana twaniki korego cha serikali enene matiangi amono gutu noyo mitamu siondeli motokonye Aiza Maube Gatembe TV.